Mazal udem n Muḥend Uyeḥya neɣ Muḥya yeqqim deg wulawen d wallaɣen n waṭas n wid i s-islan neɣ t-iwalan 9 snin mbeɛd imi yewweḍ leɛfu Rebbi. D ayen i d-nufa ar wid i d-nesteqsa i d-yerzan ar wussan umezgun wis 5, tejmilt i Muḥya i d-yellan deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer di 6 alamma d 8 décembre. Wid i d-nesteqsa nnan-d merra slan-as ar tkasiḍin-nni yettnuzen zzman, akken qqaren, seddaw ubernus. Muḥend Uyeḥya, ilulen deg umezwaru n unbir 1950 deg Ɛeẓẓugen, laṣel-is n taddart n At Rbaḥ, tɣiwant Ibudraren, anda yenḍel mbeɛd imi yewweḍ leɛfu Rebbi di 7 décembre 2004. Awi-yaɣ-id akka yiwet lḥaǧa i d-tecfiḍ ɣef Muḥya. Yenna-yas, ay yelha ṣṣut-ines. Ad d-aɣ ddiks-ines. Oui, ulac tayeḍ. Dayen, c'est-à-dire que tessneḍ akka kečči? Xaṭi. Tessneḍ ara. D acu i tecfiḍ ɣef Muḥya akkagi, ḥka-t-id iɛǧeb-ak? Bon, Muḥya, d'après ayen yexdem, akk d ayen lɛali. Mi kečč tecfiḍ-as-id akka, yenna-d kac ḥaǧa iɛǧeb-ak? Lḥaǧa, lḥaǧa. Iɛǧeb-iyi la poésie-nnes. D acu i d asefru? Engagée. Asefru akka tecfiḍ-ines, neɣ ur tecfiḍ ara? Asefru. Cfiɣ ara, Muḥemmed, cfiɣ. Yesɛa tuɣac i yexdem i Ferḥat, par exemple. Exactement. Par exemple, i s-iqqar, Muḥend ay aɣeddu, anga teddiḍ ad neddu, tfehmeḍ-iyi? Aṭas, aṭas les chansons i yexdem. Yexdem i ula timsiyin fell-awen. Ama Berwagiya, par exemple. Berwagiya, tina Berwagiya. Tina Berwagiya, ixdem-itt i Ferḥat. C'est un grand. Voilà. Deg wacu? Di kullec, surtout, nadi isem-is, di teqbaylit, taqbaylit-nneɣ. Tutlayt. Voilà, tutlayt mliḥ, mliḥ, taqbaylit-nneɣ aṭas, aṭas. Yefka-yas leqder, yefka-yas lqima, yefka-yas, netta i ɣ-tt-yessnen mliḥ, mliḥ. Nekkini seg, acu ad d-iniɣ, Muḥya, ayen ad d-iniɣ fell-as drus. D argaz, d azamul, d ameɣras ɣef tutlayt-agi-nneɣ, ixdem l'adaptation, yura, d win iɣran, d argaz, yeɛni, ayen ad d-tiniḍ ur t-id-tenniḍ ara. Il est modeste. Yexdem meskin, qqaren sagi, j'aimerais bien sagi ad waliɣ isdawiyen-agi. Netta ayen i yexdem. Yuzzel, yeɛteb, yefka akk isem-is, iman-is yefka-t ɣef tnelli umeslay. Muḥend Uyeḥya yura aṭas n tceqqufin, gar-asent tid i d-yewwi i tutlayin nniḍen, am Ddu d uḍar-ik, Aneggaru ad yerr tawwurt, Si Pertuf, Sinistri, d tiyaḍ nniḍen. I tejmilt-agi i d-thegga tnemhalt n yidles d uxxam umezgun n Kateb Yasin, d tɣiwant Ibudraren d taddart-is At Rbaḥ, yella-d diɣen usmekti n tmedyazt-is i cnan aṭas inaẓuren yettwassnen am Yidir, Ferḥat Imerɣna, Ɛli Ideflawen, Malika Dumran d wiyaḍ nniḍen. Ansi d-tekkiḍ, sani tedduḍ, ayɣer bezgent tuyat-im, ayɣer bezgent tuyat-im? Ay amezluḍ, la tettwaliḍ, tekkat lehwa, ddu neɣ qqim. Ad igeffuren, ẓer s tiṭ-ik, ur d-cqiɣ d yiman-iw. D acu nniḍen? Aɣ abrid-ik, anef-iyi ad aɣeɣ abrid-iw. Ma d nekk akka imi tebɣiḍ ad wten. Ad ɣreɣ di lakul, a yemma kem-ǧǧeɣ lḥaṣul, ulamma tugiḍ ay ul, inehher-i baba s rrkul. Ad ɣreɣ di lakul. Ad ɣreɣ di lakul, di trumit nesmeckukul, tura dayen d lefḥul, ssneɣ ad d-iniɣ lful. Ad ɣreɣ di lakul. Ad ɣreɣ di lakul, mačči am win izgan imul. Ma ulac ad d-neffeɣ d aɣyul, ad ɣ-d-stixren war nennul. Ad ɣreɣ di lakul. Di leqdic n tejmilt-agi, yettwahegga-d diɣen i tikkelt tamezwarut yiwen warraz yewwin isem-is i icudden ar umezgun. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.